Biraz orman havası iyi gelir. Motorumuz çıkmadı. Aşağıya bıraktık. Bize cross lazım. Etmeyelim. Gördüğünüz gibi desenleri çok güzel. Kaplumbağa. Doğu'nun kardeşi. Kanka ne yapıyorsun? İyi misin? Seni şöyle çekeyim yakına. Kesin susamışsındır ama bizde su yok. Kusura bakma. Ne güzel süzülüp uçuyor. Evet. Düzlüğe biraz çıktık. İkinci vitese koyduk, gidiyoruz. Bura biraz daha rahat. De manzara çıktı şimdi. Çok güzel kelebekler var burada.